Kumbai, mi nomber ta Zoraida Molina Arendel. Efesionan dos, versíkulo 11 te ku 21, parti 1, splikashon. Hudiu i no hudiu, un den Kristu. Dios a rekonsiliá hudiu i no hudiu pa bira un den Kristu. Rekonsiliashon di Dios ta entre Dios i un individuo. Ke men un individuo ku ta hasi diferente fayo, diferente piká, e ta bira unu ku Dios bèk pa motibu di e rekonsiliashon ku Dios ta duna. Kaminda Dios ta kuminsá un proseso kaminda Dios ke pa hende rekonsiliá ku otro, kaminda Dios ke pa miserikordia ta, einanan Kristu por manifestá. Rekonsiliashon por sosodé tambe entre gruponan di hende huntu, den un komunidat, un movementu, un nashon, paisnan, mundu kompleto, den hende ku hende i hende ku Dios. Un gentil ta un hende ku no ta hudiu. E ta di e un otro pueblo na mundu, pero e no ta di e pueblo hebreu. Pueblonan pues no hebreu. Nan ta adorá otro diosnan i tabata ta den e pueblo di Israel, anto ta p'esei Dios mester a papia ku nan pa asina i bisa nan ku nan tin ku kombertí, anto pa nan por bira lomba pa e kosnan ku no ta di Dios i pa aseptá e Dios berdadero. Nan ta den guera semper bai ku e pueblo di Israel i ta trata nan malu. Anto nan tabata ta hinka nan den eksilio i dominá nan. Awor aki den e temporada aki tambe nos ta mira ku hopi hende ku ta sigui Kristu i ta stima Kristu ta wòrdu tratá malu, ta wòrdu tratá komo si fuera nan ta hendenan ménos, ku nan ta hendenan kèns, ku nan ta hendenan manera katibu, anto nan ta wòrdu oprimí i dominá pa motibu ku nan ta kere den Kristu. Ta p'esei e ta importante pa plama union. Nos tur tin ku uni pa e mesun kousa, ku ta Dios, i nos tin ku rekonosé ku Kristu ta na kabes, anto laga Kristu ta na kabes. Kornelio, den Echonan kapítulo dies versíkulo bintidos, ta e promé gentil ku a bin na fe i a haña salbashon. Kornelio tabata ta un ofisir na Sesarea, anto e tabata ta un romano di un famia ku hopi status, un famia prominente. E tabata yuda pobernan, e tabata resa na Dios, i Dios, ora ku nos kuminsá resa, ta manifestá i ta revelá su mes na nos. Dios a revelá na Kornelio un vishon. I den e vishon aki Dios a mustra ku e ta bai aseptá e orashonnan i tur e yudansanan ku Kornelio a hasi na pobernan, e ta bai aseptá esaki. Dios a manda un angel pa bisa esaki na Kornelio, ku e ta aseptá su orashon i e yudansa ku el a duna pobernan. Simon Pedro a mira e konvershon aki di Kornelio den un vishon apart. Pasobra ora Dios ta papia ku hende, e ta papia ku hende via di otro hende, e ta papia ku hende den vishonnan, e ta papia ku hende via di soñonan. Anto ora Dios ta bezig ku algu, ke ta manifestando algu òf su man ta den algu, e ta laga diferente hende mira e lokual ku e ta bezig kuné. Anto ta p'esei hende por e ora ei konfirmá ku e lokualnan ku ta pasa ta di Dios. Dios a laga e dos hòmbernan aki, esta Kornelio ku Simon Pedro topa, i Simon Pedro a papia di Hesus i su resurekshon. Spiritu Santu a baha riba tur hende einan e momento kaminda Simon a anunsiá e salbashon. Kornelio a papia den lenga i huntu ku tur su hendenan, i asina nan a batisá bira e promé gentilesnan ku a drenta den e ministerio di Hesus i a bira un ku e hudiunan, e israelitanan. Anto nan a kombertí, anto asina ei nos por mira kon bunita ta e kombershon aki.